juste après le passage du poteau. A tout de suite. Conditions sont parfaites, la piste est superbe ce matin sur la prairie et du coup on est parti fort avec trois concurrents qui vont peut-être nous faire un réveil bien tonique avec un représentant de Sébastien Garateau qui a l'avantage poursuivi, pourchassé par deux Dubois, en tout cas un Baudron et un Dubois, Live My Dream qui vient à l'extérieur et puis Lover Dream qui est juste dans son sillage et Pierre Beloche se mêle à la lutte alors qu'il y a une faute de Lover Dream. Pierre Beloche se mêle un petit peu à la fête avec Lobby Mélois. Lover Dream a répondu par une faute à l'accélération que lui avait demandé, il me semble, Julien Dubois dans le sulky, mais je suis un petit peu loin en toute franchise. Était-ce peut-être d'ailleurs Lovely Moment parce qu'il y avait pas mal de Dubois au départ. Mais en tête, Lisbonne a nettement l'avantage depuis le début et va le garder probablement, possiblement jusqu'au bout sur Live My Dream qui se comporte très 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 bien en pleine piste. Lisbonne par Wagon Ceylan et Dalila Melody. L'élevage et la Kazakh en tout cas de l'écurie des charmes. Ici Sébastien Garateau dans le footy s'allonge très très bien pour finir et repart vite. Ouh, ben voilà, réveil tonique sur Provence Course ce matin, car on a vu deux poulains là, deux pouliches faire très fort, et le troisième c'est très très bien aussi, puisque c'est le Dubois qui est revenu finir pleine balle. Ah bah ça débute fort, ça débute très très fort. Lisbonne est une pouliche par Wagon Ceylan et Dalila Melody. Allez, avec Eddy, on va faire comme on fait généralement, on va aller voir les chevaux. L'écran nous donnera les résultats juste après, mais on va s'intéresser à cette casaque noire avec une croix de Lorraine orange. Il s'agit donc de Lisbonne, qui n'est pas aux couleurs du Portugal, mais aux couleurs de l'écurie des chars, mais ce matin aux couleurs de Sébastien Garateau, qui en est son mentor. Cette pouliche pour Ouragan de Ceylan et Dalila Melody, sur laquelle on fait focus, mise comme une Garateau au calife, hein, donc avec un petit grillage, une petite martingale, un joli paire de tête, une belle ouverture d'encolure, cette pouliche. Les quatre premiers sont retenus dans ce premier lot. Le numéro 19 passe en 17-3, le 17-17-9, le 13-19-3, le 16-19-6, c'est pour information, le 14 refusé, 21-3. Les quatre premiers sont retenus. Deuxième en piste, deuxième. 17 effraction pour Lisbonne, fille de Dalila Melody. C'est le deuxième produit de cette jument qui avait gagné 4 courses et qui est une sœur d'un First notamment, qui avait gagné 244 000 euros de gains
la famille de Giuseppe, un cheval actuel à 200 000 euros de gain. La troisième mère, Malice Melody, avait donné quelques vainqueurs. Et on ne trouve pas tout de suite dans la famille un cheval majeur, si ce n'est tout de même, si, si quand même, on a une jument qui avait réalisé une très belle carrière. C'est Vodka Bleu qui fait partie de cette famille. Donc famille maternelle très marquée. C'est hétéroclite d'ailleurs, je trouve pas mal de familles, il n'y a pas que la famille Montesson dans cette lignée maternelle, on trouve d'autres maisons qui ont exploité cette famille. Et une famille vivante, puisqu'on retrouve aussi Icône d'Érable ou encore Jéroboam d'Érable dans cette famille de Lisbonne, donc qui remporte son premier lot et qui, dès le début de notre matinée, fait afficher un chrono extrêmement flatteur. Regardez-le, il apparaît sur l'écran géant. En tout cas, l'écran d'information, pardon, de camp. 1-17 et 3 pour Lisbonne. Live My Dream est deuxième et Lover Dream 19-3. Il y a des 19-3 qui ont une saveur différente, puisque Lover Dream a fait une très grosse faute dans la ligne d'en face. Ça a réaccéléré devant et il est venu finir dans une action d'enfer. Lover Dream, le troisième. Peut-être la belle impression de ce matin aussi avec Lisbonne par Prodigious et Calarossa. C'est le quatrième produit de Calarossa qui a déjà donné une gagnante Joyful Friend. On retrouve dans cette famille des chevaux qui ont gagné leur vie.